Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 28, nihin i Baibal relnak Hebru a ngan 10 a hme 1 in 10 tiang. A taktak le a ngaingai a simi thil kha Judah phung nih hin tling ngaingai le hman ngaingai in a langhter kho lo. A ra dingmi thil ṭha muithlam cheu a rak si. An tuah tawnmi raithawinak kha kum fate in tuah lengmang a si ko. Cucaah cun zeitindah hi nawlbia nih hin Pathian a biami hna cu, cu raithawinak an tuahmi thawng cun mithiang ah a ser khawh hna lai? Pathian a biami hna kha an sualnak thianhpiak rak si taktak hna sehlaw, kan sual tiah i phuhrunnak an ngei ti hnga lo i raithawinak vialte kha an rak ngol cang hnga. Sihmanhsehlaw raithawinak nih khan an sualnak tu kha kum fate in a hngalhter lengmang hna. Zeitintiah cawtum thi le meheh thi nih cun sualnak kha a hlaw kho taktak bel lo. Cucaah Khrih nih vawlei i a rung ṭum lai ah khan Pathian cu a thawh i, Raithawinak le pekchanhmi thil cu na duhmi an si lo, sihmanhsehlaw keimah caah taksa pum kha na ka thimpiak cang. Biakṭheng cungah a pum ningin khanghmi sa cu na lawmhmi a si lo, sual thianhnak ca i thawimi sa zong na lawmhmi a si lo. Cucaah kaa thawh i Nawlbia cauk chungah aa ṭial bantukin Pathian nangmah nih tuah seh ti na ka duhmi tuah awkah ka ra ka ti, a ti. A hmasa bik ah raithawinak siseh, pekchanhmi thil siseh, biakṭheng cungah khanghmi saram si hna seh, sual thianhnak caah tuahmi raithawinak si hna seh, na duhmi an si lo i na lawmhmi zong an si lo, a ti. Hi raithawinak vialte hi nawlbia ningin tuah an si ko nain hiti in a ti. Cun aa thawh ṭhan i, Pathian nangmah nih tuah seh ti na ka duhmi tuah awkah ka ra, a ti. Cuticun Pathian nih raithawinak hlun vialte kha a hlawt hna i Khrih raithawinak khan a thlen hna. Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat ah zalak in amah a pum aa pekchanhnak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan 3 a hme 31 in 35 tiang. A biatlangpi Jesuh nu le a unau hna. Cun Jesuh a nu le a naule hna kha an ra. Innleng ah khan an dir i innsung ah cun bia an vun cah. Jesuh cu mizapi nih khan an dum i, Na nu le na naule kha innleng ah an um i ton an in duh, tiah an chimh. Jesuh nih cun a leh hna i, Ahodah ka nu cu a si? Ahodah ka naule cu an si? tiah a ti hna. A pawng i a ṭhumi kha a zoh hna i, Zohhmanh u, hika ah hin ka nu le ka nau hna cu an um. Zeicahtiah Pathian nih tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau le ka far le ka nu an si, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ah cun thlarau thazaang la ṭi hna usih. Hebru cakuat chungin hika zawn ah kan theih bantukin cawtum le meheh thisen nih sualnak a la kho lo. Asinain Jesuh Khrih thisen Kalvari tlang i vailamtah biakṭheng cungah mah lungtho tein pekchanhmi nih cun a tuah khawh i kan sualnak kha a kalpi khawh. Jesuh thisen nih kan thlacamnak ruahnak a kan putpiak. Hihi Mithiang Johan thawngṭha ah Jesuh nih vailamtahnak cungah a donghnak thaw a chuah hnu ah kan hmuh. Ralkap pakhat nih a hnak ah fei in a chunh i thi le ti kha an chuak. Johan a ngan 19 a hme 33. Mithiang John Chrysostom nih voikhat cu hiti in a rak fianter: Khrih cu a thi ko nain vailamtahnak cungah aa thlai rih lioah ralkap pakhat a ra i a hnak ah fei in a chunh i cuka ah cun ti le thisen cu a tle colh, tiah Thawngṭha nih a ṭial. Atu hi. Ti cu tipil innak le a thiangmi Eucharist Bawipa thisa i thisen hmelchunhnak a si. Ralkap pa nih Bawipa i a hnak kha fei in a chunh. Biakinn thiang vanpang a rawk. Cun rothil cu ka hmuh i keimah ta ah ka ser. A hnak in ti le thi a luang. Ka dawtmi hna, hi biathli hi ruat loin philh hlah u. A dang sullam thuhmi a ngei rih. Cucu kan fianter lai. Ti le thi nih tipil innak le a thiangmi Bawipa thisa, Eucharist kha a langhter tiah ka ti. Hi sacrament pahnih chungin tipil innak in Thiang Thlarau thawngin hrinṭhannak le tharchuahnak a petu thianhnak ti, cun a thiangmi Eucharist in Khrihfabu cu a chuak. Jesuh thisen nih sualnak in a kan thianhter lawng si loin Bawipa thisa kan cohlan i a Thiang Thlarau rawl kan ei caan paoh ah a pum he pek a si. Zeitluk in dah Holy Communion Bawipa thisa kan cohlan tawn. Jesuh Khrih le a khamhnak, a minung sinak thawngin Pathian a bia kan nunpi i a lam kha kan kal tikah a nu le a unau kan si. Tipil kan innak thawngin kan dihlak in Pathian innchungkhar taktak ah sawm kan si. Pathian duhnak le a bia nawlngaihnak kan i thim tikah Pa Pathian, Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian he zungzal pehtlaihnak ah kan lut. Pathian i innchungkhar chungtel kan si taktak. Bawipa caah a nu, a far le a unau ah kan cang. Jesuh thawngin thumkomh Pathian he pehtlaihnak ah kan lut. Hihi kan zum maw? Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Arnak hmanh. Hlanlio chan ah Laimi nih bawilam le sunparnak dang tuah khawhnak dingah a herh hmasa bikmi cu arnak hmanh le zinvok thah a si. Atu ah arnak hmanhnak kong kan chim hmasa lai. Laimi kan rak thawhkehnak hramthawk in hlanlio ahcun nupi ṭhit le va ngeih tikah chuahkehnak donghram dothlat dih hnu lawngah ṭhitvatnak tuah phung a si. Phundir lei ah aa tong ememmi ṭhitvat ahcun zeizongte ah el um loin arnak hmanh le bawi sannak tuah a rak si tawn. Khakha khah kan ti. Cu bantukin Laiphung chunthah sunparnak lei zongah zinvok thah, siacal chunh, bawite bawi le cakei fim tiang an tuah. Cu pinah a tuah khomi nih khuangcawi tiah an tuah. Arnak hmanh timi hi tawhfung bantuk a si. Innchung ah luh kan duh tikah tawhfung in kan vun on khawh hnu lawngah innchung ah kan lut kho. Cu bantukin arnak hmanhnak nih hin thil tampi a uk. Nupi ṭhit tikah chuahkehnak lei in aa thlau tuk lem lomi cu a nupi kha arnak a hmanh khawh ko. Sihmanhsehlaw a vapa kha phun sang ngaimi a si i a nupi kha phun nauta tukmi a si ahcun arnak hmanh phung a si lo. Biana ah amah nawl tein arnak a hmanh ahcun a unau le a nifar pawl nih an hlawt phah lai. Zeicahtiah cun arnak hmanh timi cu kan i khat tinak a si cang. Cutikah a unau le a nifar pawl nih an ing kho lai lo i chiatlei zong ṭhatlei zongah an sawmrel ti lai lo i an thlei cang lai. Thlei timi bia hi kan Laiphung ah a fak bikmi a si. Arnak hmanh hi laireltu a si i ningcang vun peh rih usih. Arnak hmanhmi nupi he hrinmi fa cu a pa ro a co khawh. Sihmanhsehlaw arnak hmanh lomi nupi he hrinmi fa cu a pa ro conak nawl a ngei lo. Mi nih arnak hmanh lo fa an ti lai i minung hawi lakah thianchep deuh lomi in an hmuh caah a thlum-al kho lo. Cu pinah arnak hmanh lomi nupi he cun kan chim cangmi Laiphung chunthah le bawilamnak vialte zong kha tuah khawh phung a si lo. Arnak dotla. Arnak hmanh i an hmanmi cu arla uat a si deuh rih lomi rel man hrawng khi a si. A hmul a nak dih cikcek lai. A hmur, a ke, a mit le a chuang te hna zong a himmi te a si lai i a zeizong hmanh ah soisel lomi te a si lai. Arnak hmanh ningcang. Arnak hmanh timi innchiat cu zan ah tuah phung a si. Cu innchiatnak ah sinum le a thuanpar pawl kha khumh phung a si lo. Nu nih khuamui hrawngah mi chawnh loin an va thanmi ti kha tizarh ti a si i kha ti kha hman a si. Mei zong a thar in an kaumi ṭek mei kha mei thiang ti a si. An hmanmi umkheng pawl cu hlanlio Lai inn chakchang le cingkun tawcung zawn i an thlaimi khothlaban, khokheng thiang kha hman a si. Tappi ah chuankhin a si ko. Rawl cu Irip hrawng ah a hmin i thlacam tiphul hnu ah ei a si. Favui ful kan ṭhumh thlak, bahnah thlam kan ṭhumh thlak, khup le kha hmuah in kan nunter tiin cam a si. A thaizing arkhuan in thawh i a voihnihnak ei a si. Khuadei hlan ah limphung a si. Ṭhangthar kan fale pawl caah cun arnak hmanh hi sullam ngei lomi a lo ko lai nain hlanlio Laimi kan nunphung zong hi theih awk tlak ngaimi a si ko. Zinvok thah. Zinvok thah timi hi Laiphung chunthahnak ah a hramthawhnak bik a si i innchiat phung zong a si fawn. Hi zinvok thahnak hman ding i aa tlakmi vok cu a pa a si i a hmet lio tein zin tla an ti i ṭha tein an zuat, an conghhramh khun. A cel a demi a zaafang te lawng a rangmi a si. A takpum dang zongah himbawmmi te a si lai. Kha vokte kha an zuat i sumhruk hrawng a si tikah hman a si. Midang vok kha cawkzau in lakhruak in hman phung a si lo. Zinvok thah hi a thluangthlam cemmi innchiat a si. Cucaah mizapi kha kawh cio an si i sazawh khawh a si. A caan hi February hrawng deuh a si tawn. Innchiat phun a si ahcun thlacam tiphul in zan ah tuah phung a si. Zinvok thah pa i a nifar pawl an lung a tluan lo buin vok kha thah phung a si lo. Kha a ungmi an lungtluan cikcek tiang an remh khawh hna hnu lawngah innchiat kha thawk a si. A cheu le bang cu arkhuan hrawngah an rem khawh hna. Saril sertu dingah pa ngakchia pawl cu an pawngkam inn ah ih a si i vok an thah khawh cangka saril ser ah auhchom an si. Khua a sik i zan a si fawn tikah vok thau ril ser cu a rak har pah ko lai. Van awn in meifar an i van i tikhor ah ser a si i hawi nuam sul ahcun a har tuk cun theih a si lem lo. Zinvok thah ahhin a leng i a chuakmi sa a tam. Nifar sa hi a hrepset in khat, a liangthluang in khat an si. Kawi kha a sau ning tein a hrak an thler i hleh a si. Pucing caah a phui hleh a si fawn. Cucaah cheunga cheukhat cu a leng ah a kal kan ti ko lai. Mizapi nih zinglei he zanlei he ei a si. Zanlei ahcun chungkhat deuh pawl kha salu thlak an sawm hna. A lu thlak timi cu hlanlio Lai inn chakchang lu zawn, inn chiatnak zawnte ah a lu kha thlai in ei ṭinak a si. A lengkalmi sa a tam caah zinvok thah savo cu tinhrik tia in can a si. Kawmfang nganmi tia ti bantuk khin phawt a si. Cucaah a sa tlo deuh seh tiah buh kha cichi an hnuai tawn. Zinvok thah sazaw ah vuai ti a um bal lo. Innchiat a si caah tihang ah tisik anhnah thlak phung a si lo. Thakbare zong thlak phung a si lo. Fanglawng thlak phung a si. Zinvok thah cu chunthah phunkhat ah rel a si caah hlasaknak le laamnak a um. Mah le miphun cio nih phunglam an ngei bantukin hlawn-do hna cu khuang le sakitum phung a si lo an ti i laam zongah kawrawng, baroh an tum. Chunthah phunglam ning tein zinvok thahtu chung nih an i rin pinah an nifar pawl a hrepsattu le a liangthluangtu pawl, pucing le kawi ti pawl nih zu cu an rak i rin cio i nuam khun in an rak dingṭi hna. Kha caan ah khan cingla rualchan kawi le her i dawtnak fehternak caan a rak si ve. Lai lungrawn parbang kan semnak ram ti kuang hrawn thluatlang kip kan hlupnak ram van biak cin tia rem ruan sang par ka in kan miphun rualrem tein kan lennak cawi u law Laimi kan lennak ram hi tluang kip in rocha bang kawl hna lai kan phun hawi fizung lak i thlatang bang ceu chin seh biang phun dawt ke ram hi Lai lungrawn khuapau chuah lai nak ah chum rang ṭian sardin van kam a sen e kan phun hlam za cang hna senpi rual i Lai lungrawn len ti lai kan hngah hlang. Sung chin seh semnak kan Lai lungrawn leng le val ti lung kan dum ṭinak le kan ṭawlram fingtlang zalam phei hrawn ṭha len min kan chiahnak kan Lai lungrawn cawi u law Laimi kan lennak ram hi tluang kip in roṭha bang kawl hna lai kan phun hawi fizung lak i thlatang bang ceu chin seh biak hmun dawt ka ram hi Lai lungrawn khuapau chuah lai nak ah chum rang ṭian sar in van kam a sen e kan phun hlam za cang hna senpi rual i Lai lungrawn len ṭi lai kan hngah hlang. Siangpar sang kai lungtim fim rual hna tlang kip chuak ti bang khil luang ti u law kan miphun caah ci bang al chin u kan semnak ram zung ceu ve cang seh. Cawi u law Laimi kan lennak ram hi tluang kip in rocha bang kawl hna lai kan phun hawi fizung lak i thlatang bang ceu chin seh biak phun dawt ke ram hi Lai lungrawn khuapau chuah lai nak ah chum rang ṭian ser in van kam a sen e kan phun hlam za cang hna senpi rual i Lai lungrawn len ṭi lai kan hngah hlang. January ni 28, St. Thomas Aquinas, Siangbawi le Baibal thiamsang. St. Thomas cu chan pakhat ah a rak larmi theology fimthiam hna chungah pakhat a si ve. AD 1225 kum Nipal khua pawngah Akhuai khuami bawi phun chungin a rak chuak. Monster Casino i Benedict Zateih sianginn ah hmasabik ca a cawn hnuah Nipal University ah a dot sang deuhmi fimnak a rak cawng. Cukhua in phungchim bu kha a tlaihchan i kum 19 a si ah Sing Dominic Zateih bu angki fual an rak pek. A rummi Sing Dominic Zateih phu ah luhter a duhmi a nu le a pa cu an thin a hung i siangpahrang inn ah thongtla bangin hramhram in an rak auh ṭhan. Amah i kawhauhnak thazaang zor thluahmah dingin a ule nih amah khaan hmete chungah nungak pakhat kha an khumhpiak. Asinain Thomas cu meifar aa lak i mah nungak nu kha lengah a ṭhawl. Kum hnih a rauh tikah thong an thlak hnuah a chungkhar nih a bu chung kal ṭhannak nawl an pek. 1245 kum ah Sing Thomas cu Paris khua ah Sing Albertian fimnak cawn dingin an rak thlah. Dai tein a um thiamnak le rumra a ngeimi a pumruan hna ruangah cahrut tiah a min an rak thlenpiak. Sing Albert nih Thomas hawile hna kha sual a phawt hna. Nannih hna nih Thomas kha cahrut nan ti, asinain anih cu a aw kha vawleicung lamhlapi hmun tiang nih an rak theih te lai tiah a ti hna. Degree a hmuh hnuah Sing Thomas cu ramkip hmunkip ah fimthiamnak thlacamnak hna le toidornak hna kha tehte he a chim i a cawnpiak hna. Keimah cu cauk tampi rel i cawnnak nakin vailamtung hram ah tam deuh ka rak cawng tiah a chimh tawn. 1266 kum ah Summa Theologia cauk kha ṭial hram a rak thawk. A rak ṭialmi cauk hna lakah theology he pehtlaimi cauk nih Thomas nangmah cu ka konglam kha ṭha tein na ṭial. Zei bantuk minung si dah na duh tiah a hal tikah Thomas nih nangmah hlei in a dang zeihmanh ka duh lo tiah a rak leh. Sing Thomas Aquinas cu nikhat chungah thlacamnak lawng deuh in caan a hman i a chel ahcun thlacamnak chungah a molh ṭheo. 1271 kum Sing Nicholas puai ni i Missa a tuah lioah vancung in biathlam pakhat a hmuh. Cu ni thawk in zei cauk hmanh ṭial ti loin a hawile kha ka rian a dih deng cang. Pathian nih biathlam a ka hmuhter hnu ahcun ka rak ṭialmi cauk vialte cu facang zi bantukin ka ruah cang hna tiah a chimh hna. 1274 kum Louis khua a kalnak lam ah fakpi in a zaw i sathau thiang thuhnak sakramen an pek. Bawipa thisa a hlannak ah na salpa thlarau kha a ngeitu ka pa, na sal ka si ko. Ka cawnpiaknak vialte, kaa hliphlaunak le ka rian hna cu nangmah kan dawtnak thawngin a chuakmi lawngte an si, tiah a aupi. Nihnih a luan hnu kum 49 lawng a si rihmi Thomas cu a rak thi. Kum 1323 ah mithiang sinak an pek i 1880 kum ah siangpahrang hna zohkhenhtu a si tiah. Chin hruaitu hna kan i dawh timi cauk chungin relmi Pi Zatlem kong a dot hnihnak. MP a ṭuan chungah Thantlang ca le Hripi Thantlang sizung caah sibawi chap dingin a hal hna i an pek colh. Amah nih a halmi paoh kha a dang MP hna zong nih an dirkamh, an hnatlakpi i a theipar an zun colhnak a si. Hakha ah College University hmuhnak ding ca zongah biatak tein a ṭang i 2013 February thla ah Kawlram Tamada U Ting Sing le rianṭuan hawi hna kha Hakha an rak phanh lio ah a hmunhma zong an rak zoh dih cang. Hakha Education College caah 2015 in 16 kum ah budget phaisa a tla colh. Vanlawng ṭumnak zong a rak chim i a hmunhma zong an rak zoh cang. Hakha Dawrthar Tanglei Sianginn, Tlangpi Tanglei Sianginn le Hnaring Ṭaihne sizung ca zongah siseh a chim i an hmuh colh. Thantlang Nothu Tangsang Sianginn zong an hmu cang i 2015 June ni 26 ni ah Pine Luhmuhzi Vuanci Dr. Bah Mawng nih hunnak a tuah. Cu hnu ah ramri kungtuayi zong a bik in hmun nga caah a chim i Hmawngtlang, Lungler le Saisihchuak umnak tuahnak cu an hmuh colh. Hakha District hmuhnak ding ca zongah a chim i 2012 kum ah Hakha District zungthar cu hmuh colh le hun colh a si. Ni 40 chung rawl ulh thlacamnak a tuah bantukin aa timhtuahmi a tam deuh theipar zun colh a si ko. Kan ram dam cang seh ti hi aa aupi bikmi a si. Kan ram ah Thiang Thlarau a bawi i thiamnak, dinfelnak a um i eihmuar ziknawhnak hi loh a herh hrimhrim ti hi a saduhthah le aa tinhmi cu a si. Kan miphun ṭhanchonak caah a kan dawntu bik cu mah karkalak huih, mizei rel lonak, nulepa upat lonak, santlailo nuhmei ngakṭah nehsawh thlanglamhnak, zudin le phekah te hna hi an si tiah a chim ṭheo. Nu hna nih nuhrin covo kan ngeihmi hi pa hna nakin a niam hlei hrim lo. Pa nih a ṭuanmi zong hi nu nih kan ṭuan khawh ve ko. Kan pale pawl a upat zia le a bawmh zia tu hi thiam ko hna usih a ti lengmang tawn. Amah cu 2012 kum ah Thailand le Sweden, 2013 kum ah Singapore le Indonesia ram hna ah God World Commission ah ram aiawh in a kal i MP a ṭuan chungah harnak tong lo tein zalong tein a duhherh ning in a chimrel kho ko. Tlangcung miphun biatung dirhmi zong an upat ko i Kawl pawl nih an dirkamhpi ve ko. Culio caan kan ram Hluttaw nu MP 30 an um i Kawlram democracy hruaitu Daw Aung San Suu Kyi he zong hmunkhat te ah rian an ṭuanṭi. Falai chia le lolai chia tiin Lai phungthluk a um zongah amah cu Chin minu hna lakah MP pakhatnak a hmu khomi a si ko. Amah cu a hmet lio ah UPC Khrihfabu a si. A hnu ah SDA ah aa ṭhial i Thantlang le Hakha ah khua a sa. 2001 December ni 15 ni ah Tlangpi khuami Pu Ngun Peng he an i um i Hakha ah Reverend Tin Hei nih kutsih thlacamnak a tuahpiak hna. Pathian nih fanu fapa thluachuah minung pathum a pek hna. 2016 March thla in CNP hruaitu pakhat dirhmun in ram le miphun caah biatak tein rian a rak ṭuan. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u. Tilet suar ka ton caan ka nunnak a buai ṭheu. Satan ral lian a hrang, tilian bangin in cim, tifinriat kulhmi lungpi par ah ka ding. Jesuh ka colh hnu cun phan ding zianghman um lo. Tilet sual thopin i nuai hmanhsehla, buainak tisuar in a tum sawm Jesuh Khrih na ngam lungawinak thupte cu ka nei zo. Jesuh ka neimi hi ne theitu an um lo. Damlo thizik tuarin zatlaknak ka ton caan, van dawinak ah ka ruah, ka phunzai sual ṭheo. Bawipa nun zir a si ti ka thei cun ka tuar zonak para lungawi dan ka thiam sa. Tilet suar thopin i nuai hmanhsehla, buainak tisuar in a tum sawn Jesuh Khrih na ngam lungawinak thupte cu ka nei zo. Jesuh ka neimi Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.